Аҕа көрүүтэ суох уонна аҕалара анал байыаннай дьайыыга сылдьар, уон түөртэриттэн уоһэттилэргэ диэри хаастаах уолаттары эр киһи сатабылларыгар үөрэтэр сыаллаах «Эр киһи оскуолата» диэн бырайыагынан Николай Ефремов салталаах Бэрдьиэстээн нэһилиэгин аҕаларын түмсүүтэ улуус баһылыгын граныгар кыттыыны ылан 105 тыһыынча солкуобайдаах үпкэ тиксибитэ. Бу бырайыак иккис тэрээһининэн уолаттарга муҥхалааһыны көрдөрүү буолла. Улуус киинтэн алта көс кэриҥэ тэйиччи сытар Мыдаах нэһилиэгин Оҕуруктаах күөлүгэр үс массыынанан сарсыарда эрдэттэн тиийдилэр. 16 оҕону илдьэ кэлэн сылдьабыт. Муҥхаҕа Оҕуруктаах диэн Мытаах нэһилиэгэр. Муҥханы бу Чемезов Руслан Владимирович тэрийдэ. Мытаах нэһилиэгин крестьянскай хаһаайыстыбата. Муҥхаҕа Бэрдьигэстээх икки оскуолатыттан, ол курдук Сэмэн Данилов уонна Афанасий Осипов ааттарынан оскуолалар үөрэнээччилэрэ сырыттылар. Күн устата оҕолор улахан дьону кытары тэбис-тэҥҥэ сылдьан, өбүгэ саҕаттан кэлбит балыктыыр үөрүйэхтэргэ нырыылааһынтан саҕалаан муҥханы түһэриигэ үөрэннилэр. Уолаттар үксүлэрэ муҥхалааһыҥҥа бастакы сырыылара, ол эрэн биирдиилээн хаһыс да муҥхалааһыннарыгар сылдьааччылар эмиэ бааллар. Холобур, 11 кылаас үөрэнээччитэ Андриан Федотов бу үһүс муҥхата эбит. Билигин үһүспүн муҥхааһыртым. Хин үчүгэй эбит. Оҕолор хин хатаатылар игин. Үһээ Бүлүү Өргө дэриэбинэтигэр муҥхалаабытым бүтэһигин. Онно элбэх буолан муҥхалаабыппыт. Бу курдук хин нормально сырыттахпа. Хин кыратык ылайдым. Дьиэбэр тиийэн утуйарым буолуо. Эр киһи оскуолата бырайыак бастакы тэрээһинэ күһүн балаҕан ыйыгар Сиинэҕэ балыктааһын этэ. Ол сырыыга испиининнээн үгүс сордоҥу туппут Тимур Егоров бу да сырыыга туора турбакка муҥхаҕа кэлбит. Ото бастаан тымныы оҕус этэ, онтон уже привык диэххэ онно сылаас-сылаас буолан сылааһыран испитэ. Термобелье, иһинэн термобелье кофта, онно бу халыҥ устаан халыҥ куртка, оны ушанка бэргэһэ. Уолаттар күн устата биир санаанан салайтаран үлэлээннэр, бэйэ-бэйэлэрин кытары билистилэр, доҕордостулар. Илистиилээх үлэ түмүгэ муҥханы орооһуну бары долгуйа күүттүлэр эрээри, күөх боллох бу сырыыга тугу да утары уунан маанылаабата. Ол эрэн аһаҕас халлааҥҥа сибиэһэй салгыҥҥа сылдьыбыт оҕолор онтон санаалара улаханнык түспэтэ. Кинилэргэ бу күн үөрэҕэ олохторугар мэлдьи хаалыа. Роман Дмитриев, Горнай улууһа.